temaşekerdoxê ercayê, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê min deyîrbaz Soner Soyer o. Soner Soyer Gimgim ra yo. O deyîrbaz o, xeylek wexto muzîk ser o xebat keno. Ti xêr amê Soner, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de mi, ser çim weş bê. Belê temaşekerdoxê ercayê, seke şima zî zonî, çi heyf ke êro serrê 34in ê felaketê qetlîamê qirkerdişê Helepçe yo. Tam 16 aşmi, 16 aşmê Edar 1988 de bajarê Kurdistana Başûr Helepçe ame kîmya varankerdiş. Bi çekanê kîmya rejîmê o wext ê Iraq, Baas, bin emrê Saddam Huseyîn de bajarê Kurdistan Helepçe bi çekanê kîmya bomba kerd. 5000 însan ame kiştiş û zaf xeylek însan zî ame birîndarkerdiş. Heta ewro zî hema tesîrê nê çekanê kîmyevî şarê Helepçe, şarê dormarê ser o esto. Hema zî însan o rid ra mirenî, dadî, yanî qicanê neweşan, qicanê kêmendaman anî dinya. Ma şexsê şehîdanê Helepçe de heme şehîdanê Kurdistan yad kenî, ruhê înan şad bo. Soner, wazenê to ev vajî no derheq de? Ya, ez kî verênde zaf spas kena seba nê dawetê to ra. Yê ke ma na saete, na deqe ekranê xo ser a ma sêr kenî, îna zaf zaf spas kena, selam kena. Tabî no katlîam hafiza toplumê ma de, hafiza ma kurdan de, zazayan de cawo de zaf muhîm cêno. Jenosîdê Halepçe yanî qelbê ma de, zerrê ma de birîna de giran a, birîna de girs a, zê jenosîdê Dêrsimî qe ferqê xo çin o. Yanî ma kurdan ser, ma zazayan ser, ma ke vajîme birlîgîya xo, hetkarîya xo mekerîme, nîya zulmanê, qatlîamanê nîyanêna zaf vînenîme. Ez kî seke to va ke no jenosîd de, no qirkerdiş de yê ke heyatê xo ra, canê xo ra bîyê, îna ebe hurmet yad keno. Belê, zaf spas ke tu va, no qetlîam jî heme qetlîamê ku şarê Kurdistan rê amey kerden, şarê Kurdistan bi nê felaketan de amo qetil kerdiş, hafizayê şarê Kurd de cawo zaf muhîm giroto xwu, milet wina bena milet, milet be hafiza xo ya kolektîf bena milet. To va qetlîamê Dêrsim, bi no munasebet ma bi namê Tertelê Dêrsim yo deyrê tu pêşkeşî temaşekerdoxan kenî. Yanî semedê go, semedê na roja zaf weş yena na deyrî. Belê, ma na Tertelê Dêrsim goşdarî bikerê berê. Belê. Ma çîyê raşt kerê, na kilame, na deyre ê mi nîya, na deyre deyra Baba Dewrêş ya, Baba Dewrêş Gimgim ra wo, ozanê Gimgim yo. Ey jenosîdê Dêrsim ser o, qirkerdişê Dêrsim ser o na kilame amade kerda. Ma na kî nîya raşt bikerî. Belê, belê, no zaf hol bi, no înformasyon zaf hol bi. Tabî qest mi o go ke to vanî yanî. Qest mi o nêbo ke na kilam to viraşta. Belê, ma na kilamê Tertelê Dêrsim goşdarî bikerê. Çima ser. Mi va yemano, Heqo yemano. Mi va yeman o, Heqo yeman o. Şerê Dêrsimî şerê de giran o. Henî bîyo bîyo biray biray ser o, îfade dano. De waye waye, way lê min ê. Hînî bîyo bîyo biray biray ser o, îfade dano. Ax de waye waye, way lê min ê. Mi va hewrê vejîyayê, hewrê sîyayê. Mi va hewrê vejîyayê, hewrê sîyayê. Tîyarê Dêrsimî ser o bî vigelayê. Vanê aşîra Usêna û Demana gaga kerda ga di çar cayê. Ax de waye waye, way lê min ê. Vanê aşîra Usêna û Demana kerda ga di çar cayê. Ax de waye waye, way lê min ê. Mi va hewrî vejîyayê, hewrê gesurî. Mi va hewrî vejîyayê, hewrê gesurî. Tîyarê Dêrsimî ser o nêkunê durî. Vanê çewres çêna destê jumîn gureto xo eşto çemê Nêmugonzurî. Ax de waye waye, way lê min ê. Vanê 40 çêna cumîn desto jû gureto xo eşto çemê Nêmû Gonzurî. Ax de wayê, wayê, way lê minê. Zaf zaf spas kena. Tu zaf weş vanî, yanî veng, maşallah, veng tu zaf hem weş o hem zaf berz o. Çend oktava war be. Wes war be. Çend oktava vengî to? Qule, vengê mi ez bawer kena, yanî nîya di oktav û nêm o. Yanî venganê tor berzan ra. Verê temaşekerdayê erjayê mi bi verê vatibi Soner Gimgim ra yo. Gorê vatê o heta 15, 10 serranê xo, 16 serranê xo Gimgim de cuyayo. Cuwa pê ameyo Îstanbul. O qijê xo ra muzîk ser xebitîyayo la albumê xo yo verîn 2006 de bi namê Awaz neşir kerdo. O cuwa pê panc CD de 55 deyîrî sey CDya vetî, nê deyî, ney tirkî ma yenê înan ser o, sinî yo xebat bîna. O cuwa pê 2012 bi namê Rayîrvan yew album veto. O Soner 2018 ra nat ho Berlin de cuyeno. Verî ki ma bîyeme tayê çîyan ser o, ez wazena na konser, derheqê na konser de çî pers bikerê. No orkestra yo, orkestra o zaf doletî yo, wina eyseno ki yo şewa, yo konsera, yo şewa girda. Na kamca de bî, no orkestra kam o, tu sinî yo xebat kerd no orkestraya? Belê, no konser ma 2009 de, 2020 ya kî jû serre ay ra raver bî. Yanî nika korona bîye kewte werte, aqlê ma kî, hafiza ma kî kewte têmîyan, ma kî xo şaş kerdo. Ma Berlin de, ma Berlin de ebe komala Keralixî, yanî na dewa Gimgim ya, îta komala xo esta, dernegê xo esto. Ma ebe ewkê înan, ma vajîme alkarîya înan ma no konser organîze kerd. Hetî ra kî tabî no fikir fikrê mi bî. No konser konsero de zaf taybet bî, ma vajîme konsero de zaf muhîm bî, çimkî tema nê konserî deyrê zazakî, zazakî bî. Ma destpêkerdiş ra hatan peynîye qesêkerdene, kilam û deyrî ma pêro a roje ma ebe zonê xo, ziwanê xo zazakî, dimilî ma qal kerd. Ma waşt ke, ma waşt ke qomê ma yê ke Berlin de heyatê xo, yaşamê xo cuyenê, a roje sade zonê xo qesê bikerê, zonê xo ra kilama, deyra goşdarî bikerê. Yew waa ma ya esta, Hollanda ra wa, namê xo Nadia wa. A kî zonê ma de deyra kilama vana, heyranê zonê ma wa, zonê ma ra hes kena. Beno ke haw hetan 10 serr o no kar de gurîyena. Belê. Min o, tabî Hollandayij a. Hollandayij a, tabî. Belê, min o Nadia ma pîya konser da. Ma va ke ziwanê zazakî ra, dimilkî ra ma pîya kilama vanîme. Sek ti va na konser de orkestra ma kî zaf hêja bîye, siftê keman de Ahmet Tirgil, Qomê ma zaten Ahmetî zaf rind nas keno, çimkî Ahmet esto ke 15 serrî yo Metin Kemal Kahraman de hetkarî keno, îna rê keman cineno. Ayra dotî kî projeya xo bîn esta, Anadolu Quartet. Înan de ayra dotî Sakîna Teyna esta Gimgimê ma ra. Aye de gege gege keman cineno. Yanî Ahmet ma vajîme zaf pîyayan de, zaf merdiman de, zaf sanatkaran de sahne virazeno. Ma vajîme Heq şerefê ey var kero, hem albûmanê mi de, hem konseranê mi de hetkarîyê mi keno. Mi de kî sahne xo pare keno ma vajîme. Ayra dot klavye de ma vajîme, pîyano de Utku Yurttaş, o kî zaf merdimî de baş o, merdimî de muhîm o, yanî hetê muzîk ser a. Tembur de kî ma vajê, namê birayê mi vira şî, Ali Akşahîn, yanî xelat mebo, Ali Akşahîn bî, o kî Frankfurt de ciwîyeno, o kî Gimgimê ma ra o. Yanî se vajî, ma no konser naye ra hîrê serr raver Berlin de ma organîze kerdbî. Seba ziwanê ma ra, seba dimilîya ma ra, seba zazakîyê ma ra ma organîze kerdbî. Şima zaf hol yo kar kerdo, sebebê ko xo Berlin de gimgimij zaf ê. Belê, belê, belê. Merdim vîneno, yanî şew de zî zaf însan estê, yanî xeylêk qalabalix a şew. Rast e, wele rast e. Belê, niha ma bîyame xebatê to muzîk ser o. To, yanî wina yeno nuşten ke tu qicê xo ra no karî kenî, la tu çi wext bi profesyonelî dest ci karê muzîk kerd û tu verî, yanî kirmanckî vatêne, tu tirkî vatêne? Belê. Ez 1997 ra tepîya muzîkî profesyonel virazîyeno. Çira hên vano? Çimkî hatan a taw ez xo rê amator bîyo, xo bi xo mi tembur cinitêne, malbata xo de, yanî famîlya xo de, der dormê xo de ma kilamî vatêne. La a tarix ra tepîya ma Îstanbul de yew komale bîye, yew grûbî bî ma, Kutup Yıldızı. Ma îna de şinasnême, ay ra tepîya ma hem fikrê xo yo sîyasî ma îfade kerdî, ma hemî kî hetê ra kî muzîk viraşt, ma konser dayî. Mesela yew örnek bidî, ma 1998 de Enqera de şanetîya HADEP bîye tîyatro de, belkî beno ke 10.000 merdim uca kom amaybî. Yanî mi rê zaf konsero de zaf muhîm bî, çimkî a roj uca kî Agirê Jiyan bî, ma Kutup Yıldızı bîme. Ju sanatkaro bîn bî ama nika nîno mi vîrî. Şewa de zaf rindek bîye, şewa de zaf girdi bîye. A şewe qe ma vajîm mi vîra nêşena mesela. Ay ra dotî kî îşte 2001 de mi xo rê ju komale organîze kerde. Namê xo Albaz bî. Ma di-hîrê rey konser monser da ama tabî peynîya xo nîyame. Zaf ma berdavam nêkerd. Ay ra tepîya kî zaten 2004 de mi îndî konserê şexsî mi organîze kerdî xo rê. Ez îndî mi xo xususî mi xo îfade kerd. Ay ra tepîya kî zaten 2006 de albumê min o yewin Avaz ma pare kerd. Avaz tenê kirdkî yo, wina nîyo, tenê kirmanckî yo? Nê, nê, Avaz, ama Avaz ma vajê temîyan o, temîyankerdî yo. Tirkî esto, kirdkî esto û kurmancî esto. Belê. Belê, yanî tu hêdî hêdî ma vac rayîrê xwu dî, rêça xwu dî, o wext ra rêça xwu ra şinî. Ma nika yew kilamê to goşdarî bikerê û ma sohbetê xwu ramnenî. Eyvallah. Belê, ma nika yew kilam goşdarî bikerê. Çima ser. Kilam ma ganî vajî yan? Yanî ti wazenî ganî vajî, eger eşkenî yew ganî vajî, tamam. Ez eşkenî ganî vajî, qayîlo jî yanî ganî vajî. Tamam. Na yew ganî vajî. Tamam. Ez albumê xo ro peyên ra, Rayîrvan ra yew kilame vajî. Belê. Sewda, sewda. Ez qurbanê no namê to, çiqa weş o vatena to. Ez qurbanê no namê to, çiqa weş o vatena to. Çand serrî yo ez dima to amo, helak bîyo, helak bîyo, helak bîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez hor sipîyo. Hetan nika fefelîyo, destem talê mi çi dîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez hor sipîyo. Hetan nika fefelîyo, destem talê mi çi dîyo. Na dîna de mi çi dîyo, talo puço bêbextî yo. Na dîna de mi çi dîyo, talo puço bêbextî yo. Seba to zaf qefelîyo, zerrêm to ra miradîyo, miradîyo, miradîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez por sipîyo. Hetan nika fefelîyo, destem talê mi çi dîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez por sipîyo. Hetan nika fefelîyo, destem talê mi çi dîyo. Spas kena. Maşallah, berxudar be. Hîna porsîyayê ma bî porsipî. Baş o, ti. Porsipî. Ti hema porsipî nibî şikir. Ma bî porsipî. Belê, Ez kî di giran giran beno porsipî. Tabî emir şino. Ti pekî, yanî ti kilaman xo sinî vîjnenê, ma inay ser o sohbet bikerê. Ti yanî folklorîk zaf ê, ti bi xo virazênî, ti xo nisenî, ti şîran beste kenî. Wina eyseno ku tu hêna zaf, yanî modern î, deyîrê folklorîk kêm ê. Wina nîyo? Belê, belê. Nika deyîrê folklorîkî ez zî kî zaf qayîl o biwanî, ama tabî her tim nêbeno. Ez yanî esas de ez deyîşan de, türküyan de mi dest pêkerd muzîk de. Ay ra dime tabî însan no çîyo de nîya xaftila nêbeno. Yanî însan îhtîyacê wext vîneno. Wertê nîya wext de însan kimlîgî, nasnameyê xo, ma vajîme zonê xo, yanî giranîya xo dahîna rind vîneno. Xo kotî de vîneno. Rayîrê xo vîneno. Rayîrê xo, rêçê xo vîneno. Ê mi kî hen bîyê tabî. Nika mi hatan heştînê, mi hatan 8 serrî bî ez mi zonê xo qesî kerdinî. 8 serrî tepîya mi zonê xo xo vîra kerd. Çimkî ma şîme şaristanan, şaristanan ra şîme dugelan, dugelan ra reyna çerexîyayîme welat. La ma şaristananê tirkan de ma nêşikayîme zonê xo qesî bikerîme, zonê xo bimusîme. Xeylê wext kewt mîyan, yanî qederê 15 ser, 20 ser kewt mîyan, mi her çî xo vîra kerdbî. Feqet kilama, deyîra zonê xo de vatiş mi rê zaf çîyo de hîssin o. Yanî zerrê mi de zaf cawo de giran guretino. Ay ra sebeb mi va ke ez zonê xo gere reyna bimisî. Ez zonê xo, îyê ke mi xo vîra kerê, ez gere reyna peyser biyarî xo vîr. Mi dest pê kerd, mi kitabî wendî, mi merdiman de, kokiman de, cenîyan de qesî kerd. Ma cot kerd, cot kerd, reyna zonê xo musayîme, nika zonê xo onca zê verî zelal zelal qesî keno, nika zonê xo de ez bi xo deyîran bestê virazeno, şîîran nivisneno. Tabî zonê ma, seke êno zanayîş, UNESCO, hetê UNESCO ra amo tespît kerdene. Yanî no zon, no ziwan 20 serr ra tepîya îndî nêno qesîkerdiş. Yanî no zon beno vîndî. Eke ma qeçanê xo de, domananê, wirdîyanê xo de ke qesî mekerîme, eke memusnîme înan, no zon werte ra darîno we. Yanî beno vîndî. Ay sebeb ra vilê mi de çîyo de giran bîno. Yanî mi na vazîfe xo rê barê vilî, barê vilî mi dîye. Ay ra sebeb, a sewet ra ma vajîmî, mi dest pê kerd, zonê xo reyna musa, zonê xo de kilama mi vake, zonê xo de mi album viraştî, şaîrê ma estê, nuştoxê ma estê, şîîranê înan ra mi beste viraştî. Henî henî ma vajê rayê dê xo yanî. Belê. Belê, zaf spas. Ma nika yewna yew dêrê to vîdeo ra goşdarî bikerê. Çiman ser. Belê. Nika ma yewna yew kilamê Soner goşdarî kenê û ma sohbetê xo ramnenê. Bira haydê kowu ra, dewrzîme sewe ra, vengeno Mardîn ra, ceng bicerîm sodê ra. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê înson ra yeno, teq teq tufen biberzo. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, teq teq tufen biberzo. Heval amê veng danê, can û cemerd ra urzê, Dersim de xawxe esta, mevinderê rew berê. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, teq teq tufen biberzo. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, teq teq tufen biberzo. Hardê Antî berawo, Urfa de fetelîno, Sîverek û Tatvano, to de tufeng berzeno. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, tek tek tufeng biberzo. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, tek tek tufeng biberzo. Koyê Dersim zaf berz o, dismeno sarê werdo, zerrê însan ra yeno, tek tek tufeng biberzo. Belê, spas. Yanî rîtim bi raşta zaf bi hereket o. Yanî rîtim kilam taybet o. Nizana mi rê binê sey usulê Serdar ame. Gelo Serdar viraşta na kilam? Na kilame hetê de ra ame viraştene, belê. Belê. Yanî enerjîyê na kilame zaf berz o. Tabî, tabî, tabî. Ma zanenîme ke zaf konseran de, zaf şewan de, şanatîyan de, merdim ke amay top, yanî ma vajê welatê ma de, Dersim de, na kilame zaf vanê, ebe na kilame coş benê. Yanî kilame hem vatişê xo, hem usulê xo, rîtmê xo zaf yanî değişik o yanî. Tabî, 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 çi ya. Dînamîk a, yanî zaf dînamîk a. Dînamîk, dînamîk, belê. Belê, belê. Belê to 55 yanî deyran ra ma vaj Tirkî, ma vaj Tirkî CD viraştî. Yanî taybetî na xebat çi bî? Tu mesela 55 Tirkî, ya ma semedê ko Tirkî, ma vajî Tirkî, sinî vîjnayî gorî, yanî sinî yo proje bi, wazenî no derheq de binê malumat bidî ma. Na proje, projeya fîrma bîye. Fîrma ke ez tey gurîyeno. Yanî îna teklîfo nîyanên mi rê ard, va ke yanî ma şikînê masrafa kîsê xo ra ma xerc bikerîme. Ti stûdyo de şikîna biwane, ma no album hem reklamê nê album virazenîme, hem her cayê Tirkîya de beno vila, zaf merdim goşdarî kenê. Çimkî bi xo tirkî yo, hemî kî mîyanê xo de pêro tirkî yê. Yanî ma vajî coğrafyaya Tirkîye de zaf miletî de, merdimî de zaf estê, Tirkîya ra hes kenê, goşdarî bikerê. Yanî ma vajî tayê proje de ticarîye bîyena yanî. Yanî ez kî qayîl o zaten Tirkîye biwanî, çimkî hes keno ez Tirkîya ra. Ez qijêna xo ra yanî Tirkîya mi goşdarî kerde. Naye ra 30, 35 serra ver Muhabbet Türküleri bî, Arif Sağ, Munis Akarsu, Musa Eroğlu. Ma ebe ê albuma, ma ebe ê kilama ma bîmî pîl yanî. Eşqê ma henên esto zerrê ma de. Belê, yanî no tabî taybetî kulturî elewîtî yo merdim eşkeno vaco. Yanî no Muhabbet Türküleri, o ewê deyîşî, to va, yanî gelo mîyanê kirmancanê ma yê elewî de, Qizilbaşan de no kultur sinîn o, bi kam ziwan, yanî deyîş estî, çinî, çinî se, eger çinî çira falan. No derheq de wazenê to ya. Yanî kulturê ma de, ma kirmancanê elewîyan de, Qizilbaşan de, ma cem û cemaatanê ma pêrune de deyîş estê. Çimkî ma cem û cemaatanê xo de ebe deyîşa dest pêkenme, ebe deyîşa qedînenme. Ma de semah estê, ma de gulbangê estê. Yanî her çî ma ebe tembur êno vatene, ebe tembur goşdarî kenê, qomê ma, ma vajê. A sebeb ra, yanî deyîşî, tirkî, semahî, gulbangî kulturê ma de zaf muhîm î yanî. Ma vajê nika na saete kam esto, kam çin o, yanî seke ame verê mi fek, ez hîn vajî, mesela Mîkaîl Aslan esto, deyîşan ser, yanî zonê ma ser, kirmancî ser, zazakî ser deyîşa Mîkaîl Aslan esto, Metin Kahraman esto, Kemal Kahraman esto, ma vajê Delîl Xidir esto. Yanî zaf merdim estî, zaf merdimê de başî taybetin estî. Nika tabî ez nêşkîn bimorî. Yanî rind ke estî. Tabi rind ke estî. Yanî to enteresan o tabî, yanî tu 8 serrî ra xo ra pê, yanî ziwanê xo xo vîra kerdo, cuwa pê wina musayî, zaf zaf hewl yo çîyo, no zî zaf enteresan yo çîyo, lakin tu heta 8 serrî qisey kerdo, o rid ra tu hêna eşkenî qisey bikirê, tu mekerdayne. Tabî, însan vîr de esto, yanî mezg însan de ke çî ca guret, reyna nêbeno vîndî. Jü kî yew çîyo bîn esto. Belkî ti nizana ama ez, ma vajîme hem fekê Sewrege, hem fekê Gergerî, hem Diyarbekirî, hem Bitlîsî, hem Bîngolî, hem Dêrsimî, hem Erzurumî, hem Vartoyî pêrune zano. Çira? Çimkî zamanê wextê ma yew kanal de, kanalê dewletî de ma vajê, ma dew bi dew, sûk bi sûk ma gêrayme, ma roportaj viraştî. Ha, bo tu ter çi de, tu be televîzyon de bername viraştî, program viraştî. Bername, namê bernameyî Meyman bî. Tamam, tabî, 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 tu bernameyê Meyman viraştên. Tabî, nika ame mi vîr tabî. Pekî, yanî eger taybet nêbo, tu çira ame Ewropa nê serran a? Wellahî ma se vajî, yanî çîyo ke her kes rê eşkere o, gerek merdim mesevekno. Yanî her çî eşkere o, durumê Tirkîya eşkere o. Tirkîya de însan nêşkîno fikrê xo vajo, însan nêşkîno kulturê xo raver bero, însan, maddî îmkanê însanî destê însan ra cênê. Yanî ti emeg dana, ti cot kena, ti emrê xo dana, dewlete êna emegê to ser nîşeno ro, emegê to dest ra cêna, to beno erzeno zerê, verê to de beno tîk, ti fikrê xo nêşkîna vajê. Ti ki çî vajê, ti vanê ti rexnê dewletî kerdo, de bê, de bê, de birayê mi, de bê wakila mi, hela bê ma îfadê to bigêrê. Yanî çira ez ama Ewropa? Yanî ez welatê xo ra hes keno, ez Tirkîya ra, yanî hemû cayê Tirkîya ra, sade ma vajîme coğrafya ma Kurdistan de, Kurdan de nê. Yanî ez ma vajî Îzmîr rek zaf hes keno, Estanbul rek zaf hes keno, Trabzon rek ez hes keno, Edîne rek zaf hes keno. Çimkî ez nê cayan pêrune ez cêro gêro, yanî nas keno, şinasneno yanî. Ama ma vajîme durumê welat bellî yo. Yanî çi heyf ki yanî. Ma yew kilam goşdarî bikerê, ma yenî projeyê to newe ser o. Belê, ma yewna kilamê Soner goşdarî bikerê û ma dom kerê sohbet. Vîdeo ra. Zê gula wisarî çîçek kenaya, zê gula wisarî çîçek kenaya. Pepûgê çolano to rê waneno. Qey mi kena wayrê derd û belaya. Qey mi kena wayrê derd û belaya. Ez hetan weş bî to rê kaleno. Hem kaleno hem bermeno naleno. Talê mi nêxebetîno, ez se bikerî? Fesad nêverdanê to ser de bêrî. Fesad nêverdanê to ser de bêrî. Hero hero timî kuna mi vîrî. Hero hero timî kuna mi vîrî. Ez hetan weş bîne to rê kaleno. Hem kaleno hem bermeno waneno. To çîçek kerdo yê mi ra nêzdîya, şîrîna rindeka se rêzîya, sewda mi girana bênam têzîya. To çîçek kerdo ya mi ra nêzdîya. To çîçek kerdo ya mi ra nêzdîya. Rindeka şîrîna saya rêzîya. Rindeka şîrîna saya rêzîya. Sewda mi girana, birîna mi tezîya. Ez hetan weş bîne to rê naleno. Hem bermeno, hem bermeno kaleno. Derdê mi bîyê kewe zê vaşê merga. Derdê mi bîyê kewe zê vaşê merga. Eşqê to xedar o, sewda mi derga. Eşqê to xedar o, sewda mi derga. Xidir to rê vareko, ti ci rê verga. Xidir to rê vareko, ti ci rê verga. Ez hetan weş bî to rê kaleno. Hem kaleno hem berbeno naleno. Hem kaleno hem bermeno naleno. Hay saet xweş şima, şima zerrê ma deşna. Na kilam, yanî wina şima kamca de vanî, tu şima sinî yo xebat kera nayê ser o, nika hunermendî profesyonel ewnînê kaxit ra vanî û nê di merdim heme kilam ezbere vanî. Nê kamî enteresan o yanî. Nika ma na klîbe, ma esas na klîbî nêbîyê, ma wextê ke ma program çêkerdinê, yanî viraştênê, meyman, wextê meyman de ma ca ca ma gêrenê. Ma rojê şîn Varto, Gimgim. Ma va ke ma hetan Gimgim amayme, ma gerê şîme Hênîyê Xizirî, Hênîyê Xizirî, qomê ma yê, komela ma yê Varto de zaf cawo de muhîm o. Ma vajîme cawo de taybet o, dewrêş o, ya. Yanî zîyaret o ma vajî uca. Tabî nika nê di merdimî jû Xidir Baş o, jû Egît Doğan o. Nê hurmîna kî coğrafya ma de, Varto, Gimgim de şaîrê, sanatkarê, hunermendê, hozanê welatî. Ha, belê. Çi hêf, çi hêf ke toplumê ma, qomê ma hetan nê seranê peyîna degerê nê însanan nêzantinê. Nêzanê. Çi heyf. He, çi wext ke zon tayê serbestîye bîye, tayê ame qesîkerdene, televîzyonan de, ma vajîmîn rojnameyan de, radonan de falan filan îşte. Tezê milet rê bî şîrîn, nê merdimî ma vajî tezê bî qîmet. Esas nê merdimî, yanî hozanê welatê ma yê zaf qîmetin ê, zaf taybet ê, zaf şîîranê xo yê, kilamanê xo yê weşî estê. Mesela, jû kilama Xidir Başî, naye ra 10 serrî raver, belkî 12, 13, 14 serrî raver, Mîkaîl Aslan albumê xo de wendbî, Yara mi, kemerêk ti mede mi ro. Xora seba vilê mi çewt o, kemerêkî ti mede mi ro, yara mi. Yanî nê, ma vajîme de hurmîna kî hunermendê, hozanê welatê ma yê, ma wextê meyman de no vîdeo ma ant, ma barê înternet kerd, ayca ra yanî her merdimî qayîl o ke qayt kero, goşdarî bikero, çimkî kilam ebe rindekîya welatî, ebe weşêna welatî ama viraştiş. Wertê vare de, wertê mîyanê awe de, yanî zaf, zaf rindek o. Peki, qalê kamî? Qalê kilamê kamî? Qalo muzîk? Kilamo qalê Xidir Başî ya. Her di, tamam. Belê, zaf spas, ma hêdî hêdî amey peynî bernameyê xwu. Ti nika Ewropa de jiyan sinî vêrena, ti se kenî, çi projeyê to estî îta, behsê ninan zî bikirê, ma program qednînenî. Şima ser, ez çar serr o Berlîn der o. Wexto ke ez amo tîya zaf weş bî. Zaf rengîn bî. Verî ra ez amenê, Berlîn mi konser dênê, şîyênê, reyna amenê de. Tabî îta cuyayîş, îta vindîyayîş, îta heyatê xo berdewamkerdiş, tena vurîyeno, tena değişik o tabî. Yanî dema verî de rind bî. La tepîya korona ame. Belê. Şima zî zanê, korona, yanî korona zaf çîyan ser, toplum ser, milet ser, zaf problemê de gird ard. Yanî însan jumîn de bî derekî, jumîn ra dûr kewtî falan. Projê mi tabî estê, ez nika na dem de ju proje ser o gurîyeno. Ju album vejeno. No album feqet zê albumanê ke heta nika ma goşdarî kerdî zê înan nîyo, çimkî no album bi kitab vejîno. Yanî ju kitab ez nivişneno, nuşte keno. Kitab de, mîyanê kitab de album jî beno, dîjîtal beno yanî. Merdim şikînê wertê nê kitab ra nê album bigêrê, goşdarî bikerê. Tabî ez nêwazena tema nê kitabî nika eşkere bikerî. Wexto ke mi kerd tamam, a wext zaten ma parê kenme. Ay ra tepîye kî tabî ez wazeno îndî giran giran tayê konseranê rindekan bidî. Oncîya ma qom de bêrîme têlûye, hem zonê xo, hem kilamanê xo, hem hîskerdişê xo ma oncîya jumîn de pare kerê. Ma boynê, peynîya ma se benê, ma zî nizanê, ma cot kenme. Belê, ez zaf serkewtin wazena to rê, rayîrê to akerde bo. Zaf zaf spas kena. Yo bernamo weş bi. Ma zaf çî, yanî ez xo zaf çî musaya no bername de to ra. Eyvallah. Belê, ez embazanê Çarpel Medya rê zî zaf zaf spas kena, ê teknîk rê, heme temaşekerdoxan rê, heme embazanê ke bi komentara destek da ma spas kena, taybetî Ozan û Newroz rê. Temaşekerdoxê erciyayî, seke mi va, ma rayna amê peynî bernameyê xo. Xo ma niwazenê zaf derg bo, milet eciz bena. Hend bes o. Ez zaf zaf spas kena, bi ma niweşîye de heta bernamo bîn Soner, kerem ke, ma bi yo kilamê to, yo dêrê to qedînenê. Eyvallah. Ez kî zaf zaf spasî kena, teşekur kena seba no bernameyo rindekun û rengin rê. Yê ke kedê xo, emegê xo no bernameyî de verdo, îna rê zaf zaf spasî ken, hevalanê teknîk rê. Yê ke ma emşo temaşe kerdî, sêr kerdî, goş da ma, ma nîyadayme, îna rê zaf zaf spasîya xo kena. Ma înşallah reyna ju bernameyo bîn de oncîya ênme têlewe. Ez kî to rê, kar gurê to rê serkeftin wazena. Raya to kî akerdî bo. Rind ke esta. Wes û war be. Dest û dar be. To zî estê. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn. Çima ser. Çima ser. Welatê ma, mal û milkê ma, terk nêbeno dayê mekanê ma. Welatê ma. Koçer kewto dewanê ma, bîyê fîrar cîranê ma. Îşkence de domanê ma, terk nêbeno welatê ma. Esker kewto dewanê ma, bîyê fîrar cîranê ma. Îşkence de domanê ma, terk nêbeno welatê ma. Welatê ma, mal û mulkê ma, terk nêbeno mekanê ma. Welatê ma, deşt û koyê ma, terk nêbeno zîyarê ma. Zaf xedar o, mît komando, talan kerdo Dersim Varto. Habeş Türkeş parlamento, welatê ma terk nêbeno. Zaf xedar o, mît komando, talan kerdo Dersim Varto. Habeş Türkeş parlamento, welatê ma terk nêbeno. Welatê ma, mal û mulkê ma, terk nêbeno mekanê ma. Welatê ma, deşt û koyê ma, terk nêbeno zîyarê ma. Kelepçe de bilegê ma, devrim devrim dilegê ma. Sosyalizm hedefê ma, terk nêbeno welatê ma. Kelepçe de bilegê ma, devrim devrim dilegê ma. Sosyalizm hedefê ma, terk nêbeno welatê ma. Welatê ma, mal û mulkê ma, terk nêbeno mekanê ma. Welatê ma, deşt û koyê ma, terk nêbeno zîyarê ma. Welatê ma, mal û mulkê ma, terk nêbeno mekanê ma. Welatê ma, deşt û koyê